Weithiau mae'n bosib rhannu poblogaeth I mewn I haenau neu is-grwpiau sydd yn adlewyrchu cyfansoddiad, sef composition y poblogaeth. Enghraifft, efallai fy mod yn gwybod rhywbeth am oedran y boblogaeth, neu rhywbeth am ble mae'r boblogaeth yn byw. Nawr, mwyn adlewyrchu'r haenau yn y boblogaeth, rydym yn defnyddio sampl haenedig I sicrhau y bydd pob haen o'r boblogaeth yn cael cynrychiolaeth 10. Mae gadewch chi weld sut mae hynna'n gweithio yn yr enghraifft yma. Mae gennym ni glwb gwyliau fan hyn sydd efo aelodau o 4 gwlad, Awstralia, China, Gwlad Thai a Mecsico. Mae'r clwb am drefn 'di cyfarfod o gyfer 25 o aelodau I gynrychioli barn yr holl aelodau. Dyn ni angen defnyddio dull samplu haenedig y gyfrifo faint o aelodau o bob gwlad y dylid I gwahodd i'r cyfarfod. Nawr yn edrych ar yr rhifau fan hyn, mae yna fwy o aelodau yn Gwlad Thai, felly fyddai'n synhwyrol gwahodd mwy o bobl o Gwlad Thai i'r cyfarfod, ond yn union faint o bob un gwlad. Wel, y beth gyntaf dyn ni angen gwneud ydy gweithio allan faint o aelodau sydd gennym ni, felly dyn ni'n mynd I adio fyny 2,840 o Australia, 1,382 o China, 4,000 o mwy o Gwlad Thai, a wedyn just o dan 1,000 o Mecsico. Nawr, na I estyn cyfrifiannell allan I gael gwneud hynny. Ac os dwi'n adio yr rhifau yma I gyd I fyny yn fan hyn, dwi'n cael cyfanswm terfynol o yr rhif yma. Dwi'n cael 248 o aelodau I gyd. Na, beth dwi eisiau gwneud wan ydy, ar gyfer pob un wlad, ystyried pa ffracsiwn yr aelodau sy'n dod o'r wlad yna, a lliosi hwnnw hefo faint o bobl dwi eisiau yn y sampl, sef 25. Na I gychwyn hefo Awstralia felly. Nawr, y ffracsiwn o bobl sy'n dod o Awstralia ydy 2,840 allan o'r cyfanswm, sydd yn 9,248, a dwi'n lliosi hwnna wedyn efo 25, sef nifer yr bobl dwi angen yn y sampl. Eto, defnyddio cyfrifiannell I wneud hyn, roed y ffracsiwn I fewn, lliosi efo 25, a dwi'n gweld fod yr atab ddim yn rhif cyfan, mae'n mynd I fod yn ddegolyn, felly mae'n mynd I fod yn 7.677 ac yn y blaen. Na I dal grynu hwnna, roedd dwi'n methu gwahodd 7.6 person o Gwlad Thai, a na I dal grynu I 8, mae hwnna'n dal grynu I fyny 8 yn dydy. A be dyn ni'n neud nesaf, dyn ni'n neud yr un math o beth ar gyfer y 3 gwlad arall. Felly, ar ôl gorffan ac ar ôl talgrynu, dyn ni'n dewis 8 person o Australia, 4 o China, 11 o Gwlad Thai a 3 o Mecsico. Felly, y sampl, os oes sgwennu fel awr I fan hyn, fel dwi wedi dweud ydy Australia, 8, China, 4, Gwlad Thai, 11 a Mecsico, 3. Ond ar y diwedd fan hyn, bob tro mewn cwestiwn samplu haenedig, dwi jyst eisiau ffeindio cyfanswm y rhifau yma nawr I wneud siŵr fi wedi dewis 25 union o aelodau. Felly gwirio, os dwi'n adio 8 a 4 ac 11 a 3, mae hwnna'n 12, 23 a 26. Na mae hynna un yn ormod. Dwi fod I ddewis 25 person I gynrychioli'r aelodau. A mae'n un yn ormod oherwydd dwi wedi talgrynu I fyny yn nifer o weithiau yn ystod y cyfrifiadau fan hyn. Nawr I drwsio hyn yn awr, beth ydych chi'n neud ydy hyn. Dych chi'n ystyried y gwledydd lle ydych chi wedi gwybod talgrynu I fyny. Felly mae Australia wedi cael ei talgrynu I fyny I 8. Mae China wedi cael ei talgrynu I fyny I 4. Mae Gwlad Thai wedi cael ei talgrynu I lawr, so dwi'n anghofio amdano hwnna. Ond mae Mecsico hefyd
wedi cael eu talgrynu i fyny. A ydych chi'n edrych ar y rhifau gwreiddiol yma, 2.5, 3.7, 7.6, a ydych chi'n ystyried pa un sydd agosaf at, wel, hanner uned, pa un sydd agosaf at hanner ffordd rhwng dau rhif. Nawr, y Mexico sydd yn agosaf at hanner uned y fan hyn, roedd mae 2.5, 4.1 ac yn y blaen, yn agosach at 2.5, ac ydy 3.7 at 3.5, a 7.6 at 7.5. Felly, yr un dyn ni'n newid ydy Mexico. Nawr, yn wreiddiol, dyn ni wedi talgrynu i fyny i 3, ond mwyn cael 25 person neu 26, dyn ni'n dewis 2 person yn unig o Mexico, nid 3. Felly, na i sgwennu hwnna i lawr, addasu Mexico i 2, gan mai Mexico yw'r un gwreiddiol agosaf at hanner uned. Neu uwch ben hanner uned, so ni'n dweud yn dechnegol gywir y fan yna. Felly, y sampl terfynol, fysa Australia 8, China 4, Gwlad Tai 11 a Mexico 2. A dyna faint o bobl dwi'n dewis o pob un wlad. Dyna lle mae'r cwestiwn yma'n gorffan. Ond wrth gwrs wedyn, so ni angen dewis yn union pa 8 person o Australia dwi'n dewis. So ni angen rhyw fath o sampl systematig efallai, neu sampl hap sampl o gyfrifiannau efallai dewis y pobl. Ond dyma'n hyn yn awr, dyna ni ddiwedd y cwestiwn. Dwi'n gwybod faint o pobl o pa wlad i ddewis i ddod i'r cyfarfod mwyn cael cynrychiolaeth 10. Nawr, cyfle yn awr iddo chi reid cynnig ar y math yma gwestiwn. Mae yna newid wedi ymddangos ar y sgrin yn awr. Ystynwch darl o bapur allan, pensil a cyfrifennau efallai i gyfrifo atebion eich hun yn gyntaf. Ac unwaith ydych chi'n hapus efo hynna, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.